Мшыбзиа, Кына. Бзиара жәбааит. Ацәашьы забыркызеи? Игәасҭарц сҭахуп шаҟа аамҭа имыцәо. Уи еилыбкаар иабабыхәо? Ашьха ҳанцо, аҩны инаҳаркуеит. Еилкаауп, заҟа цыра шәызхо алагәабҭоит. Ааи. Даара ибзианы ибхәыцит уи. Ацәашьы ахьынӡаку анбан сҵар сҭахуп. Абар нас, анбан цәы. Анбан цәы. Ацәашьы, ацәымза. Иашоуп, Кына. Аҷкәын ҟәыбҷа цәеибамаз, икаршәны ибеит амацәаз, иара зцәыӡыз дрышьҭан ҽнак, нас ацәыӡ ириҭеит наҟ. Цыци Кәыци еилацәоуп, еигәылацәоуп, иқәлацәоуп, ирԥацәоуп урҭ анхацәа, ирцәыԥхашьоит реиҳабацәа. Ицәи ацреи ҳәа анацәаӷәага, ацәаӷәара дәықәлеит Гага, иҽазикит уи шьыжьӡа, ацәагь далнахӡеит зынӡа. Кына, абар ацәашьгьы цәоит шьҭа. Ааи, ицәоит. Нас мышкы шаҟа цыра бҭаххозеи? Ҽынла иаҳҭаххаӡом, уахынла мацароуп. Ибзыԥхьаӡоума? Даду иахь сцоит, исзиԥхьаӡоит. Хымԥада, даду идыруеит заҟа ҭаххо. Сцап даду иахь. Абзиараз, Кына. Абзиараз. Анбан цәы, ашәа «Ацәыкәбар».